Diolch yn weddio. Diolch yn y tio Ddewi, unwaith eto mae fraint o cael dod ger dyfron i cyflwyno'n hamser i ddofal, tir dim plith, i ni gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul ym hanner awr wedi 3. Yn agosau nawr fydd ein hoedfa arbennig nesaf, felly noson o emynau, mis Mai y 15fed yma yn y capel am hanner awr wedi 7. Os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae plat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Gydwch chi ddechrau trwy ganu Emrif 350, y sabath gwyl nefolaidd yw ar hwn cyfododd Iesu'n fyw. 350 gyn i sefyll i'w chanu. Darlleniad o lyfr yr Actau, penod 17, gan dechrau darllen yn y 10fed adnod. Actau 17, adnod 10. Ar brodyr yn ebrwydd o hyd nos anfonasant Paul a Silas i Berea, y rhai wedi dyfod yno a eithant i synagog yr Iddewon. Y rhai hyn oedd foneddigeiddiach na'r rhai oedd yn Thessalonica, y rhai dderbyniasant y gair gyda phob parodrwydd meddwl, gan chwilio beinydd yr ysgrythurau a oedd y pethau hyn felly. Felly llawer ohonynt y gredasant, ac o'r groegesau parchedig ac o wir, nid ychydig, a phan webu'r Iddewon a Thessalonica fod gair Duw yn ei bregethu gan Paul yn Berea hefyd, hwy a ddeithant yno hefyd gan gyffroi'r dyrfa.
Ac yna nebrwydd y brodyr anfonasant Paul ymaith I fyned megis i'r môr, ond Silas a Timotheus arosasant yno. A chyfarwyddwyr Paul a'i dygasant ar hyd Athen, ac wedi derbyn gorchymyn at Silas a Timotheus ar iddyn dyfod ato ar ffrwst, hwy eithant ymaith. A thraed oedd Paul yn aros amdanynt yn Athen, ei ysbryd ac yn hyrfwyd ynddo, wrth weled y ddinas wedi ymroi I eilunod. Oherwydd hynny ymresymodd fe yn y synagog ar Iddewon ac ar rhai crefyddol ac yn y farchnad beinydd ar rhai a gyfarfyddant ag ef. A rhai o'r ffilosofyddion o'r epicuriaid ac o'r stoiciaid a ymddadliasant ag ef. A rhai ddywedasant, beth a fynnau'r siaradwr hwn I ddywedyd. A rhai tebyg I ei fod ef yn mynegu diwiau dieithr am ei fod yn pregethu'r Iesu a'r atgyfodiad iddynt. A hwy a'i daliasant ef ac a'i dygasant I Areopagus gan ddywedyd, allwn ni gael gwybod beth yw'r ddysg newydd hon a dreithir gennyt. O blegyd rwy ti yn dwy'n rhyw bethau dieithr i'n Clistiani. Am hynny ni a fynem wybod beth a allai'r pethau hyn fod. A'r holl atheniaid a'r dieithriaid, yr rhai oedd yn ymdeithio yno, nid oeddynt yn cymryd hamdden I ddim arall, ond I ddywedyd neu glywed rhyw newydd. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch I ni ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod gerdd y fron yn dod trwy enw a thrwy hyddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch am gyfle arall I ddod I ti ar y sul arbennig yma I gofio rhyfeddodau yr Efengil, I gofio ar ôl i'r arglwydd Iesu Grist, ddioddef ar y groes yn ein lle. Ac yn cael ei gosbi am ein pechodau ni. Ond iddo brofi, iddo goncro'r bedd ac uffern, iddo ddelio yn pechod unwaith ac am byth, wrth iddo atgyfodi o'r bedd yn fuddugoliaethus. Ac felly o Dduw I ni yn diolch I ti am y fraint arbennig yma. Ac y byddi di yn dod lawr mewn ffordd arbennig. Y byddi di yn agosau ato ni. Y cawn deimlo dy bresenoldeb yma gyda ni. Y buddigoliaeth yr Efengil yn llenwi ein celonau ni, y bydd na fawl yn dod o'n gennau wrth I ni ganu dy glodydd, wrth I ni gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Y bydd yn y dyddiau yma sydd yn dywyll iawn ac yn wrth I ni edrych ar y diffyg awydd sydd ymhlith pobl y wlad hon, I geisio dy bethau di. Diffyg awydd ymhlith y rhai sy'n proffesu, diffyg awydd ymhlith y digred. Ac o Dduw I ni yn tybio beth fydd sefyllfa yr Efengil yn ein gwlad ni ymhen y blwyddyn neu ddwy. I ni'n gweld y sefyllfa mynd yn dywyllach ac yn anoddach. A'r Efengil bron iawn yn diflannu yn llwyr o'r wlad. Ond eto Dduw, rwy ti yn Dduw yr atgyfodiad, rwy ti yn Dduw sydd yn holl alluog. Ac rwy ti'n gallu trawsnewid enaid, rwy ti'n gallu trawsnewid dinas, rwy ti'n gallu trawsnewid gwlad a gwledydd, a dim ond dweud y gair. Ac felly o Dduw, I ni yn gofyn I ti, y tywyllwch, y difaterwch, I lawer mae diwrnod arall yn yr wythnos yw hon. Ac o Dduw, y byddi di yn dod lawr ein plith, yn trigarhau wrthym, rho ffydd I ni ddisgwyl pethau mawr. O Dduw, pa mae'r un drwg yn dod, ac yn sibrwd amheuon, ac yn peri I ni droi'n gylygon oddi arna ti. O Dduw, helpa ni ddyrchafu'n llygau tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth. Helpa ni I edrych at ti, ac I alw arna ti, ac I alw gyda disgwyliadau, gyda ffydd o Dduw, y byddwn ni'n credu y gellu di ddod nôl, ac I waith yr Efengil lwyddo unwaith eto yn y wlad hon. Felly o Dduw, I ni yn cyflwyno ein hoedfa I'th ofal di, teir di'n plith. Bendithia ni diogela ni o Dduw, I ni yn ymwybodol iawn o ffyrnigrwydd y frwydr a'r un drwg yn dod. Ac sut y mae yn dod ac un ymosodiad ar ôl y llall. Ac felly o Dduw, I ni yn gweddio yn erbyn yr un drwg ei hun. Yn enw yr arglwydd Iesu Grist, I ni yn gweddio byddi di ni gadw I ffwrdd. Na fydd yn cael dod a dinistrio unrhyw waith sydd yn ffyddlon. Byddi di yn dod ac yn bendithio ni mewn ffordd o Dduw nad ydyn ni hyd yn oed yn gallu dychmygu. Bydd y lle yma wedi lenwi gyda'r bresenoldeb. Bydd ein celonau ni yn llamu ac ar dan
gyda mawl i ddenw di, o Dduw. Tyrd, dim ond ti sydd yn gallu gwneud y pethau hyn, tywallt ysbryd arnom, tyrd i'n plith. Diogelan hamser nawr ac arwain ni yn ein hyddoliad, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu Emyn Rhif 376 o Iachawdwriaeth Gadarn o Iachawdwriaeth Glir. 376 gen i sefyll i'w chanu.
Byddwn yn testyn o lyfr yr Actau, penod 17, adnod 18. Actau 17, adnod 18. A rhai o'r ffilosofyddion, o'r epicuriaid ac o'r stoiciaid a ymddadleuasant ag ef, a rhai a ddywedasant beth a fynnau'r siaradwr hwn ei ddywedyd. A rhai, tebyg yw ei fod ef yn mynegu diwiau dieddr am ei fod yn pregethu'r Iesu a'r atgyfodiad iddynt. Tybed, sawl un sydd yma yng Nghymru heddi sydd yn gwybod unrhyw beth am arwydd y cad y dydd, sef Sul y Pasg. Petai na ryw arolwg yn cael ei rhoed, mi fydden nhw'n sicr yn gwybod mai Pasg yw'r adeg y gwyliau, bydde hwnna'n ffaith. Bydde'r mwyafrif yn gwybod hynny, a mae'n help mawr iddyn nhw achos bydde siopau yn gwerthu wyau Pasg. Felly bydde hwnna'n rhoi rhyw fath o syniad iddyn nhw am y cyfnod. Bydde nhw hefyd yn gwybod bod yn ddi Sul. A gwybod mai dillun sydd yn dilyn o fel arfer gwyl y banc. Bydde nhw'n gwybod gymaint yna. Mae hwnna'n weddol sicr. A'r mwyafrif siwr o fod yn deffro yn y bore, yn falch mai gwyliau ydyw, penwythnos hir, gwyl y banc fori, credu bod yn gwyl y banc siwr o fod i fod Ac felly mae wedi bod yn benwythnos hir i lawer. Chi'n clywed am bobl yn mynd i ffwrdd dros y penwythnos. A'r traffig ar ddydd Gwener fel arfer ar y traffyrdd yn brysur. A pobl yn mynd i ffwrdd i fwynhau gwyliau. Gyna bore yma, os nad wedi mynd ar ei gwyliau, yn sicr yn gwybod bod nhw yn y gwely. Achos doedd dim llawer o traffig bore yma ar y lonydd yma yng Nghaerdydd. Efallai bod yna rai yn mynd at deulu heddi, neu efallai teulu'n dod draw at nhw am bryd o fwyd, ac yna'r plant yn cael agor eu hwyau Pasg, os nad ydynt wedi agor nhw'n barod. Faint byddai'n sylweddoli mai ar ddydd Sul, mae'r wy Pasg fod i'w hagor a'i bita, ac falle bydden nhw wedi dechrau bita pethefnos yn ôl. Wel, falle 2 fis yn ôl pan dechreuon nhw ymddangos yn y siopau. Ond byddai'r mwyafrif siwr o fod methu egluro fawr ddim am arwydd y cad Sul y Pasg. Bydden nhw ddim yn deall o ble mae'r syniad Sul y Pasg wedi dod. Bydden ni'n tybio bydde dros 95%. Dwi'n yn gwybod, falle bod e ddim mor wael yna. Ond bydden ni'n tybio falle bod e'n waith. Bod y mwyafrif ddim yn gwybod unrhyw beth am y Sul yma. Mae e mor drist ond yw e. Ac efallai dyma beth sydd fwy trist na hynny yw dyw'r mwyafrif ddim am wybod chwaith. Petai chi yn cydnabod, petai rhywun yn dweud, wel mae'n rhywbeth i wneud ar byd crefyddol. Byddwch chi'n meddwl mae hwnna'n gam yn y cyfeiriad iawn, ond fydden nhw yn aros fyna, bydden nhw ddim eisiau gwybod mwy. Gwastraff amser yw'r elfen grefyddol. Rwy'n fath ar adeg yn Nadolig, gwastraff amser yw'r elfen grefyddol, ac gewn ni ganolbwyntio ar y bwyd, ar anrhegion, a'r partion. Ac felly amser y Pasg, gwastraff amser yw'r canolbwyntio ar y crefyddol, tybiwn ni'r mwyafrif llethol, a gewn ni ganolbwyntio ar fynd allan, mwynhau'r penwythnos, cael wyau a Pasg a siocledi ac yn y blaen. Ond hyd yn oed ymhlith y crefyddol, faint sydd yn rhoi unrhyw gydnabyddiaeth i Sul y Pasg. Dim llawer bellach sydd yn dod i gapel ar Sul y Pasg. Bydd yna lawer dros y blynyddoedd y 10 diwethaf tybiwn ni, fydde yn mynd i'r gapel falle rhyw bryd o gwmpas y Dolig ac yn sicr Sul y Pasg. Ond i ni ddim yn gweld na, dim rhyw lawer o bron o gwbl, ni'n sicr ddim yn ei weld yn agyn. I ni ddim yn gweld pobl yn dod i'r oedfa gan bod nhw'n teimlo rhyw awydd i fynd i gapel adeg y Pasg. Dyw'r Sul y Pasg ddim yn golygu dim byd. A hyd yn oed rai sy'n proffesu. Dwi ddim yn dod i'w meddyliau nhw i dod i gefnogi yr oedfa'n cael ei gyhoeddi, yr fengil cael ei gyhoeddi. Ar ddydd Gwener neu dydd Iau. Ein hoedfa ni ar nos Iau. Faint o'r Gymru yng Nghaerdydd oedd ag awydd i ddod i'r cwrdd nos Iau ac yna Gwener y Groglith. Fawr neb.
I feddwl dyma'r sul bwysicaf yng nghalendr yr eglwys Gristnogol. I ni'n cofio heddi atgyfodiad yr Iesu o'r bedd. Mae mor bwysig achos petai yr Iesu ddim wedi atgyfodi, ni fydde Cristnogaeth. Bydde hanes y byd yn gwbl wahanol heb gofio'r dydd yma. Bydde ddim yn bodoli. Fydde dim un o'r eglwys Gatholig tybion ni, dim neb ohonyn nhw. Dim hyd yn oed yr holl gau athrawedd sydd wedi bod dros y canrifoedd hynny. Fydde dim eglwys wedi bod petai Iesu Grist ddim wedi atgyfodi o'r bedd. Ac I feddwl bod Cymru wlad y diwygiad, drychwch arno ni. Mae mor dywyll yn diwy. Diwrnod I gofio buddigoliaeth Iesu Grist ar ôl iddo farw ar y groes ac atgyfodi o'r bedd. Ac mae'r tuedd yno ni falle wrth I ni ganu meddwl, dwi ddim yn gwybod os oes nerth ar ôl I ganu, cyn lleied o ddiddordeb sydd. Mae'n ofnadw yn diwaryn rhannu. Ni sydd yn gwybod, ac I weld yr holl droi cefn sydd yna o flwyddyn I flwyddyn, I ni'n gweld a mae'n ofnadw yn diwy. Ac ar ddiwrnod dylen ni fod yn dathlu ac yn llawenhau fod Iesu Grist wedi atgyfodi o'r bedd. Edrychwch arno ni, pryn, does dim diddordeb yn unrhyw le, a'r dwy'r mwyafrif yng Nghymru ddim yn gwybod dim byd am y peth. Mae'r darn sydd o'n blaenau ni heddi yn pwysleisio hyn, dyma yw natur dynol. Dyma yw cyflwr dyn. Yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar adnodau o gwmpas y testyn, ac yn gyntaf edrych ar yr hyn oedd gan Paul, baich Paul. Yn ail, y cyhyddo Paul, ac yn drydydd, beth oedd neges Paul. Wel, yn gyntaf, beth oedd baich Paul? Gen I weld os ydy'r adnodau yma yn canu rhyw cloch I chi am Gymru fach. Adnod 16 ac 17. A thra oedd Paul yn aros amdanynt yn Athen, ei ysbryd ac yn hyrfwyd yno, wrth weled y ddinas wedi ymroi ei lunod. Oherwydd hynny, yr ymresymodd fe yn y synagog a'r Iddewon, ac a'r rhai crefyddol, ac yn y farchnad beunydd a'r rhai a gyfarfyddant ag ef. Mae'r darn yn dweud I Paul aros yno, I Silas a Timotheus gyrraedd Athen. Ac felly roedd Paul wedi cyrraedd Athen cyn y ddau yna. Ac oedd yn aros amdanyn nhw. A tra roedd yn aros iddynt gyrraedd, mae e'n weddol sicr iddo fynd o gwmpas yn dod. A cherdded o amgylch y ddinas. A dydw I ddim wedi bod I Athen. Dwi wedi gweld lluniau. Dwi wedi clywed pobl sydd wedi bod I Athen. Ac beth oedd Athen fel pryd hynny oedd ni'n erbyn heddi, mae adfeilion sydd. A maen nhw'n fannau ar gyfer I bobl dod ar ei gwyliau I weld yr adfeilion. Ond pryd hynny, doedden nhw ddim yn gymaint o hynny o adfeilion, roedden nhw yno. Ac yn gadarn, ac felly yn fwy ysblennydd I weld. Ac roedd Paul yn cerdded o gwmpas Athen, yn aros I Silas a Timotheus gyrraedd. Chi'n dychmygu, petai rhyw bregethwr yn dod i'r gynhadledd neu oedfa Gymraeg, fel nef nos iau. Dwi ddim yn gwybod beth oedd hanes ein bregethwr ni ar ddydd iau, cyn yr oedfa'n dychmygwch am bosib yn diwedd. I ddod I Gaerdydd ac I barcio yn un o'r meysydd parcio ac I gerdded o amgylch y ddinas. Cyn dod I bregethu. Dyna y sefyllfa, allwch chi ddychmygu. A fe cherddodd Paul yn Athen yn y ddinas honno. A fe gerddodd fe sylwodd ar gyflwr y ddinas. Yr oedd Athen yn ganolbwynt academaidd y byd. Yr oedd bellach wedi colli'r ddylanwad ar y byd gwleidyddol a masnachol pryd hynny amser Paul, doedd yr ddinas ddim mor llywyrchus. Serch hyn, roedd y dal yn pwyso ar yr enw o fod yn ganolbwynt y byd celf, llen, athroniaeth, addysg, y ddawn I lefaru. Roedden nhw'n ymfalchio yn yr agweddau hynny o gelfyddyd. Dinas diwylliannol, oedd hwn yn mynd nôl cyn belled ar 5 ar 4 ganrif cyn Crist.
Ac felly roedd yn le arbennig, ddim o'r lywyrchus ag yr fiodd roedd y dal yn le oedd yn sefyll allan lle pwysig. Ond dyma be welodd Paul. Aeth Paul o amgylch y ddinas a fe welodd adeiladau a'r holl bethau oedd o'i gwmpas a nid rhyfeddod y demlau a'r allorau, a'r cerfluniau. Nid ei gweld fel gwrthrychau artistig, a dyna be fydde pobl galluog yn ei wneud, diwylliannol, yn mynd o gwmpas y ddinas ac yn rhyfeddu at y penseirnyddiaeth ac adeiladwaith a'r celf a'r holl beth ac yn meddwl, wel, drychwch ar y dawn i gynllunio'r fath adeilad o hon. Drychwch pa mor fawr yw sut gafon nhw'r garreg yna lan fyna. A bydden nhw wedi rhyfeddu yna. A bydde'r pobl sydd yn hoffi gwybod ac yn siarad am y pethau yma ar ddarn o gelf efallai, neu darn o ysgrifen, neu gwrando rhywun oedd yn dda iawn yn llefaru yn gyhoeddus. Ni'n hoffi yn falchio yng Nghymru, yn dydyn ni. Yr Eisteddfod Genedlaethol a'r eitem llefaru efallai, a'r dadlau, a'r siarad yma. A gallech chi ddychmygu fe nathen. Mae bydde Paul di mynd o gwmpas a gweld yr holl rhyfeddod yma. Ond bydde fe ddim wedi weld fel rhyfeddod y celfyddyd. Beth welodd Paul oedd fe'i gweld fel gwrthrychau crefydd paganaidd. Fe welodd bod nhw'n addoli diwiau eraill. Fe welodd ddigon o bethau i dorri galon. Ond nid yna welir wrth fynd ar wyliau i'r mannau hynny, os byddwch chi'n mynd i Athen heddi, byddwch chi dal i weld yr un peth. Ni'n gweld yr un peth yma yng Nghymru. Gwelir capeli, a mae'r un wag bellach, ac yn gweiddi allan anghrediniaeth yr oes hon. Mae hwnna'n sicr. Dyna be fyddwch chi'n gweld beth chi'n mynd rownd Caerdydd a gweld yr capeli. A mae yna un yn arbennig, sa'n gallu cofio enw nawr, ond mae'n ganol dre Caerdydd a mae wedi cael ei droi yn tŷ bwyta. Mae'n cael ei alw'n gapel. A faint o feddwi sy'n mynd ymlaen fyna bob nos o'r wythnos. Ac os nad ydw wedi cael ei newid yn le rhyw glwb nos neu yn rhyw westi neu rhyw dŷ bwyta crand neu rhyw ddafarn, fe fydd y ffenestri wedi cael ei tynnu allan a bydd darn o bren wedi cael ei osod yn ei lefe, mae'n gweiddi allan anghrediniaeth, ond diwe? Dyna be mae'n dinas ni yn atgoffa ni ohono fe. A fe welir y temlau gyda Paul, a thorau, lle addoli'r chwant a phleser. Dyna be welodd Paul. Oedd e'n gweld yn Athen digon o beth oedd yn dweud oedd fe anfoesoldeb, chwant, pleser, ac yn dathlu'r pethau yma yn y ddinas yna. Dim yn wahanol i Gaerdydd. Ewch chi lawr strydiau Caerdydd. Mae pobl yn gofyn i fi, ydych chi'n gwybod am y clwb nos Cymraeg yma, lle mae'r grwpiau pop i gyd yn canu. A mi goffa cydnabod, does gen i ddim syniad ble mae e. Na i ddim enwi fe, neu fi na rwy'n siŵr o fod yn cwyno. O dim syniad â fi le mae'r clwb nos. A lle mae'r tafarnau, lle mae'r Cymru Cymraeg yn cwrdd a maen nhw'n cael eu marferio ni corau nhw ac yna cwpl o beints ar ôl. Ond beth ni'n gweld yng Nghaerdydd, ni'n gweld y clybiau nos yma, os ewch chi lawr prif stryd Caerdydd, ar unrhyw nos yn yr wythnos, ond yn sicr y nos Wener yn y Sadwrn, mae'n gorlifo allan ar y strydoedd, a phobl prin yn gwisgo dillad wedi'w meddwi yn rhacs. Petach chi'n mynd o gwmpas ein dinas ni yma Nghaerdydd. Byddwch chi'n gweld eilyn addoliaeth a ffaganiaeth llwyr. Yn union be welodd Paul yn Athen. Fe welodd Paul yn Athen dinas eilyn addolgar. Dinas a oedd hefyd yn ganolbwynt dallineb ysbrydol hefyd. Dyna be welodd Paul. A ydych chi'n gweld hynny wrth fynd trwy strydoedd Caerdydd? A ydych chi'n gweld mai canolbwynt Cymru yw Caerdydd a chanolbwynt dallineb Cymru yw Caerdydd? Dallineb ysbrydol llwyr yw'r brifddinas yma? Ac ewch chi ar hyd y cymoedd, ewch chi ar pentrefi a'r trefi, ewch chi ar ardaloedd eraill yng Nghymru, a fe welwch chi yr union yr un peth. Dyna be welodd Paul yn Athen, a sut ych chi'n teimlo? Sut ych chi'n teimlo ar ôl i chi weld y fath beth?
Oedd Paul, oedd yn gwybod bod enw'r ddinas Athen wedi cael ei osod ar ôl y diwies Athena. Mae'n ofnadw yn diwy. Enw y ddinas yn dangos bod nhw'n gwrthod credu mewn Duw, yr ysgrythyr, y gwir Dduw. Ac hefyd oedd yn gwybod yr enw ble oedd yn mynd i fynd Areopagus, lle oedd yn mynd i gyfarch y bobl, oedd hwnna wedi cael ei helpu ar ôl Duw'r rhyfel. Am ddinas oedd Athen. Dyma beth sy'n cael ei ddweud yng Ngair Duw. Dyma sut oedd Paul yn teimlo. Tybiwn ni faint o bobl sydd yn honni fod yn Gristnogion sydd yn torri cylonau heddi. Dim llawer tybiwn ni. A faint sy'n torri cylonau wrth i ni gerdded neu'n gyrru car ar hyd y parc pnawn yma. Mae'n ddwrnod braf yma heddi sydd yn golygu does dim lle i barcio, achos mae'r llyn a'r parciau a'r gardd o flodau. Mae'n orlawn gyda phobl yn mynd allan a mwynhau'r pnawn, ond does dim unrhyw fwriad i ddod i'r oedfa. Dim bwriad. Ddim yn gwybod bod oedfa. A dyma be welodd Paul yn Athen. Ei ysbryd a gynhyrfwyd ynddo wrth weled y ddinas wedi ymroi ei elunod. Ac yn ôl pob sôn i ni ddim fod i wylo dros ein dinas ni. Ac i ni ddim fod i dorri'n cylonau dros Gymru fach. A dyma beth ddigwyddodd i Paul, dyma beth sy'n ysgrythurol. Mae'n ysgrythurol i ni fod i dorri'n cylonau a wylo ar Dduw. O Dduw tyrd nôl i'n gwlad ni. Ac eto i gyd na, ein gweddi ni ddyle fod. Rhestr bach cyfleus am gwbl o bethau i ni eisiau cael. Yn lle dweud, o Dduw graslon, tyrd lawr ein plith. Tyrd di dy hun yma. Dyma beth sydd angen. Yr oedd Paul wedi gynhyrfu gymaint yno fe ei ysbryd a gynhyrfwyd ynddo, wrth edrych ar y ddinas wedi ymroi yn llwyr i ei lunod. Gai ofyn, a oes ganddo ni'r fath faich a Paul? Nid yn unig ei fod e wedi dryblu ac yn drist am y sefyllfa, dyw hwnna ddim yn gywir, dyw hwnna ddim yn iawn i'w ddisgrifio. Beth yw'r geiriau fan hyn? Mae e wedi ei lethu yn llwyr. Yr oedd na dan yn llosgu yn ei enaid am y sefyllfa. Yr oedd ganddo'r fath faich am driennu'r ddinas. Nid oedd yn gallu cadw'n dawel mwyach. Oedd e ddim yn gallu rhwystro'r hun rhag sefyll lan a chyhoeddi'r fengil. Rhaid oedd iddo ddweud y gwirionedd. A sylwch hwn, nid dweud rhywbeth yr oedd yn wleidyddol gywir. Nid cerdded yn ofalus. A dweud ambell i beth. Adnod 17. Oherwydd hynny, yr ymresymodd e fe yn y synagog ar Iddewon, ac ar rhai crefyddol, ac yn y farchnad beinydd, ar rhai a gyfarfyddant ag ef. Yr oedd e'n bobman wrth i'n pregethu'r efengil. Ath i'r synagog a chyflwyno Crist atgyfodedig i'r cryfyddwyr. Yna fe ath e i'r farchnad a fe breghethodd e Iesu Grist croeshoeliedig ac atgyfodedig yn y farchnad. Aeth e i bob man yr oedd gan y faich dros y ddinas honno. O mor debyg yw Caerdydd i Athen. Falle bod ni'n cael eu tywydd nhw. Falle bod yr adeiladau hynafol yn cweit fel sydd ganddyn nhw. O mae'r paganiaeth, yr eilyn addoliaeth, yr anfoesoldeb, yr un mor hemp. Ac eto i gyd. Dwi ddim yn torri'n cylonau ni. Dwi ddim yn faich fel oedd gan Paul.
Gwrandewch ar ail bwynt cyhyddo Paul. Gwrandewch ar y cyhyddiad yma. Mae mor debyg i'n gwlad fach ni. Adnod 18. A rhai o'r ffilosofyddion o'r epicuriaid ac o'r stoiciaid am ddadleuasant ag ef. A rhai a ddywedasant. Beth o fyna'r siaradwr hwn ei ddywedyd? A rhai tebyg yw ei fod ef yn mynegu diwiau dieddr am ei fod yn pregethu'r Iesu a'r atgyfodiad iddynt. Nawr, i ni'n gweld yn sicr yma. Prawf nad yw dyn yn newid dim. Yr un yw'r broblem bob tro, a'r un yw'r ateb bob tro. Dyna beth sy'n bwysig. Mae yna ddwlu o gwmpas y lle yn does, lle mae pobl yn meddwl nad pregethu yw'r ateb ar Efengil a Iesu Grist. Mae mwy o sgwrs yw y bellach, achos mae'n dweud mae'r oes yma wahanol. Dwi ddim yn ymwybodol bod unrhyw le ngair Duw yn dweud bod unrhyw oes yn mynd i fod yn wahanol. Be fi'n deall yn ôl gair Duw a nôl hanes yw hyn. Mae dyn gyda'r un problem a mae Duw wedi rhoi yr un ateb i ni trwy gydol y canrifoedd. Ac felly mae'r ateb yw Iesu Grist a'r groes a'r atgyfodiad a chyhoeddi fe trwy pregethu. Nid trwy cael rhyw sgwrs fach neu rhyw ddrama fach. Ac felly yr un yw'r broblem a'r un yw'r ateb. A ni'n gweld fan hyn, yr epicuriaid. Beth yw'r rhain? Mae'r rhain mor debyg i bobl heddi. Does dim byd yn newid. Doedd rhain ddim yn credu mewn cynllunydd i'r byd. Dwi'n am dod y sioc nag yw. Doedden nhw ddim yn credu bod na Dduw sydd yn gynllunydd i'r byd. Roedden nhw'n credu mai hap a damwain oedd y cyfan. Wel, ddim yn siŵr beth oedd y dyddiad pan daeth esblygiad a'r ffrwydiad mawr cael ei freuddwydio, ond weddol fodern yw hynny. Ond roedd yr epicuriaid yn credu mai hap a damwain. I ni'n gweld blodyn yn ymddangos ar y ddaear. Mae hap a damwain yw bod ein cyrff ni yn gallu gwneud popeth y mae'n gallu gwneud. Nad oes dim byd yn fy nghorffi sydd heb bwrpas. Mae hap a damwain yw'r ffaith bod coed yn cynhyrchu ocsigen. Hap a damwain yw'r cyfan. Dyna beth nhw'n credu. Yr un peth a ffyliaid yr oes yma. Y ffyliaid sydd ddim yn credu mewn Duw. Dwi ddim yn rhyw broblem fodern. Dwi'n pobl sydd yn credu yn y ffrwydiad mawr, a mae popeth i glanio yn rhyfeddol fel hyn, a o ble dath y ffrwydiad yn y lle cyntaf, dwi ddim yn gwybod, ond dwi'n yn gwybod fel maen nhw'n esbonio'r peth, ond roedd pobl yn credu'r dwlu yna 2000 o flynyddoedd yn ôl. Credant fel cymaint heddiw mewn rhyw ddamcaniaeth, neu damcaniaethau heb eu profi, o fyd yn dod at ei gilydd rhywsut. Dyna beth oedd yr epicuriaid yn credu. Bod y byd rhywsut neu gilydd wedi dod at ei gilydd. Heb gynllunydd. Dyna beth oedd nhw'n credu. Ond dyma beth sydd yn arwydd y cael hefyd. Yr oedd yr epicuriaid yn rhoi pwyslais mawr ar fod yn hapus. Does dim byd i'n newid. Mae'r byd heddi, yr rhai sy'n credu mewn ffrwydiad mawr bod popeth i glanio a fel mae a bod y bydysod wedi dod o nunlle a wedi esblygu, a nawr mae rheina hefyd yn credu pwysigrwydd bod yn hapus. A felly dyna yw i bywyd nhw, fod yn hapus. Ac yr oedd yr epicuriaid yn credu mai bod yn hapus oedd gan amla roedd y mwyafrif yn credu trwy bleser. A bydde hynny wedi bod yn bleser o bob math. Pleserau'r cnawd. A bod y lot o anfoesoldeb wedi dod mewn fel yna. Does dim byd yn dweud newid, nag oes? Dyna yw athroniaeth mwyafrif o bobl heddi. Mae yna rai o'r epicuriaid sydd yn debyg i rai heddi, byddai'n rhoi ohonyn pwysleisio hapusrwydd y meddwl, a hynny drwy ddilyn rinweddau moesol penodol. Felly byddwch chi'n cael rai, criw bach, o'r epicuriaid 2000 o flynyddoedd yn ôl, sydd yr union yr un peth â phobl heddi, sydd yn rhoi pwyslais ar hapusrwydd y meddwl ac ar ddilyn rhyw reolau a moesau penodol, ac mi fydden nhw'n cael eu bodlonrwydd trwy falchder y drwchwch pa mor dda ydw i yn helpu pobl tlawd a pobl mewn gwledydd llai ffodus na ni, a bydden nhw'n ymfalchio yn yr ymdrechion yma, bydde hynny'n gwneud nhw'n hapus. Dwi'n mynd yn anghywir i wneud pobl yn hapus ac i helpu pobl eraill, ond dyna oedd athroniaeth eu bywyd nhw. Ddim yn credu yr Efengil.
hapusrwydd y cnawd, hapusrwydd y meddwl. Does dim byd i newid nag oes? Wel, beth am y stoiciaid? Roedd y stoiciaid yn debyg o ran ceisio hapusrwydd. Roedd nhw hefyd i athroniaeth nhw fel yw athroniaeth bron pawb yn y byd, bod yn hapus yw'r nod. Yn credu mewn bod dwyfol, credant mewn ffawd. Nid tragluniaeth. Ac fe geir hapusrwydd yn ôl nhw drwy beidio cael ei hysgwyd gan amgylchiadau bywyd. Roedden nhw'n credu fyddwch chi'n hapus os newch chi beidio ymateb i broblemau neu hapusrwydd. Cadwch yn wastad. Byddwch yn gryf. Os chi'n cael newyddion drwg, sefwch fel cawr. Dyna yw hapusrwydd. Peidiwch â gypsetio. Peidiwch â fynd i banig. Peidiwch â fod yn ddigalon. O, i chi mor gryf. I chi gallu gwynebu unrhyw beth. Stoiciaid. Ond nid yw e weld heddi? Dyn yn deheu am hapusrwydd. Mae yn byw i fod yn hapus i gael ei blesio. Ceir amrywiaeth o ffyrdd y mae dyn yn cael ei blesio. Ond does dim byd wedi newid nag oes. Does dim byd wedi newid. Parc yr Rhath, Penhawma. Maen nhw eisiau bod yn hapus. Maen nhw eisiau gweld yr elyrch a'r hwyaid ar y dŵr. Maen nhw eisiau gweld y plant yn y parc yn chwarae, cael hufen iâ o'r stondin hufen iâ. Maen nhw eisiau mwynhau'r awyr las. Bydd y problemau yn cynyddu siwr fod wrth i'r hael fachlyd heno, fydd na gweryla'n dychwelyd, ond fydd na hapusrwydd am y tro. A fydd nhw'n deheu am bore fori, falle fydd na hapusrwydd bore fori, gan mai bore llun gwyliau yw e. Ac falle fydd pobl yn mynd i gwely'n hwyrach heno, deffro'n hwyr bore fori, trad lan yn ystod bore, falle gael pryd o fwyd, fydd nhw'n hapus am gyfnod, ond dyna beth yw i nod nhw mewn bywyd, yw fod yn hapus. Sylwch ar hwn, yr un yw'r ymateb i'r efengyl. Does dim byd i newid, yr epicuriaid, y stoiciaid, pawb. Grandewch ar hwn, dyma'r ymateb i'r efengyl. Adnod 18. Dyma beth wedon nhw. Beth a fynnai'r siaradwr hwn ei ddywedyd? Nawr, mae'r gair siaradwr yn yr copi yma gan William Morgan, yn y Gymraeg, mae'n swnio'n barchus yn diwedd, y siaradwr hwn, dwi ddim yn swnio mor wael. Mae'r gair gwreiddiol yn dod o air sydd yn disgrifio rhywbeth gwahanol i falle byddwch chi'n meddwl siaradwr neu pregethwr neu cyhoeddwr neu datganwr neu beth bynnag yw e. Mae hwnna'n swnio'n caredig. Petai rwy'n yn dweud, be mae siaradwr yn sôn amdano? A ni am be mae'n siarad. Fyswn ni ddim yn teimlo bod yn mor hyll. Ond dim dyna beth yw e. I fi, dwi ddim yn arbenigwr, ond byddwn ni'n tybio, byddwn dweud beth mae'r un yna yn ei fwydro. Malu awyr. Dyna math o siarad. Yn Saesneg fi'n credu babla. Am beth wyt ti'n mwydro? Am Paul, am yr efengyl. Gair yn reiddiol oedd yn disgrifio adar yn pigo briwsio neu hadau o'r llawr, efallai ar ôl i ffarmwr ei gollwng. Ac felly mae yna nifer o hadau ar y llawr, a mae'r adar yn dod a pigo nhw lan, ac yn dewis fan hyn, fan draw, ac yn dod ac yn pigo nhw lan. Dyna o'r greiddiol, neu efallai i berson pigo gwrthrych oedd wedi cael ei adael ar lawr y farchnad, a mae rhywun yn pigo rhyw ddilledyn lan o'r llawr, rhywbeth felly. Dyna o ble mae'r gair yn greiddiol yn dod. Ond wedi datblygu dros yr amser i fod yn derm a ddefnyddir i ddisgrifio rhywun sydd yn parablu, mynd ymlaen am unrhyw beth o flaen unrhyw un sydd yn fodlon gwrando. O, mae fe off to. Mae mynd, mae'n hoffi clywed ei lais. Mae'n mynd ymlaen am yr un beth, tro. Mae'n mwydro fy mhenni. A mae'n mynd i gallu siarad â unrhyw un am faint bynnag amser, cyn belled bod rhywun yn fodlon gwrando arno fe, wneith e siarad.
Ond ydy hwnna'n canu cloch? Tybio ni fod y cyhyddiad yna wedi cael ei rhoi tuag ato ni sawl gwaith. Dwi wedi glywed yn yr oes hon. Ymlaen yr un hen beth. Pam I chi mynd ymlaen am yr un hen beth? Wel, allai ddweud chi pam, achos chi ddim wedi dysgu yr un hen beth. Dyna beth dwedodd un pregethwr wrth rhyw fachgen ifanc dath lan ato fe. Nes I darllen mewn rhyw llyfr, dwi'n cofio pa lyfr oedd yn rhyw pregethwr, oedd wedi pregethu rhyw bregeth sawl gwaith, oedd yn mynd o gwmpas y lle pregethu fe, dath gŵr ifanc lan ato fe, dwedodd hyn. Dwedodd, gyda llaw, dwi wedi clywed hwnna tua 5 gwaith, achos dwi wedi bod yn dilyn ti o amgylch, a fi wedi clywed 5 gwaith. A fe ddwedodd y pregethwr nôl wrtho, gai ofyn I ti, oed ti wedi dysgu'r wers? A fe bachgen ifanc dweud, na ddo, wel, fe fyddai'n cario ymlaen I bregethu fe 5 tro arall hefyd, nes dy fod I wedi dysgu'r wers. Am gyhyddiad I roi yn erbyn apostol Paul. I fod yn mwydro. Ac am ddisgrifiad o'r neges, mae rhyw bwnc ffwrdd â hi oedd hi. Ond dyna sut mae cymaint yn meddwl amdano ni fan hyn yn ein hoedfawn. Mae rhaid I fod, achos edrychwch arno ni. Sdim diddordeb nag oes. Doedd y bobl ddim wedi clywed am yr Iesu na'i atgyfodiad. Dyma beth oedd athen. Dyna yw'n dinasti am Nghaerdydd. Dyn nhw ddim wedi clywed am yr Iesu na'r atgyfodiad. Yr unig ffordd ni'n gallu dweud bod y wlad ni yma Nghymru sydd ychydig yn wahanol I athen pryd ni yw hyn, yw fod y mwyafrif yng Nghymru ac yng Nghaerdydd heddi'n defnyddio'r enw'r Iesu Grist fel rheg. Maen nhw'n gwybod rhywbeth am ei enw ond dim ond fel rheg. O leia doedden nhw ddim yn defnyddio ei enw fel rheg yn athen. Efallai bod hwnna'n gwneud ni yn fwy dieflig o ddinas nag fi oedd athen erioed. Yn ei holl eilyn addoliaeth a'i ffaganiaeth. O leia allan ni ddweud am Nghymru, mae diwygiadau wedi bod dros ganrifoedd, a mae enw Crist wedi cael ei ddyrchafu goruwch pob enw arall. Mae'r capeli wedi bod yn llawn, mae pobl wedi bod yn canu glodiau, a beth I ni bellach, I ni'n ddinas sydd yn defnyddio enw Iesu Grist fel rheg. Doedd hwnna ddim yn wir o athen, doedden nhw ddim yn gwybod pwy oedd Iesu Grist yn athen. O feddwl mae athen oedd canolfan diwylliannol y byd ar y pryd, cymaint o thronwyr, cymaint o lyfrau ac addysg, ac eto y llyfr pwysicaf oll yr ysgrythurau. Doedd dim syniad ganddyn nhw amdano. Mae'r adnod yn mynd ymlaen. Tebyg yw ei fod yn mynegu diwiau diethyr. Am ei fod yn pregethu'r Iesu ar atgyfodiad iddynt. Roedden nhw'n meddwl bod Paul yn cyflwyno crefydd gwahanol newydd gyda aml ddiwiau gan bod yn lle yn llawn o allorau I ddiwiau diri. Roedden nhw'n meddwl, mae Duw arall gyda ni nawr. A Duwies, hynny yw, credant I Paul sôn am ddiwiau newydd, yr Iesu a'i gydymaeth bewnywaidd. Achos y gair groegaidd am atgyfodiad oedd anastasis, sef yr atgyfodiad. Ac felly pan oedd y sôn am yr atgyfodiad, roedden nhw'n meddwl mae cymeriad benywaidd, mae Duwies arall oedd hi. Ond nhw'n meddwl bod y gair atgyfodiad yn y Groeg yn cyfeirio at Duwies arall, a felly Iesu oedd un Duw, a atgyfodiad oedd enw Duwies arall. Dyna'r lefel roedden nhw arni. Anwybodaeth tebyg I ni yn ei wynebu heddi. Ond ydy hwnna'n wir? Ond ydyn ni'n gwynebu rhywbeth tebyg yma Nghaerdydd. Mae'r fath anwybodaeth, difaterwch, am yr Efengil ac am yr arglwydd Iesu Grist ar Sul y Pasg. Wel, I orffen yn drydydd, beth oedd neges Paul, adnod 18. A rhai o'r ffilosofyddion a'r epicuriaid ac o'r stoiciaid am ddadleuasant ac a rhai a ddywedasant beth a fyna'r siaradwr hwn I ddywedyd. A rhai tebyg yw ei fod ef yn mynegu diwiau diethyr am ei fod yn pregethu'r Iesu a'r atgyfodiad iddynt. Wel, o'n nhw wedi clywed am y gair o leia, doedden nhw.
Ac yn sicr oedd Paul wedi dweud wrthyn nhw. Roedden nhw'n gwybod am y gair atgyfodiad. A dyma oedd neges Paul. Ond nhw wedi deall gymaint yna. Ond nhw wedi deall bod Paul yn dod yn pregethu am gymeriad o'r enw'r Iesu a'i fod wedi atgyfodi. Beth bynnag arall ond nhw ddim yn ei ddeall, ond nhw wedi deall y geiriau yna. Tragedy ein hoes ni, sawl un byddai'n gwybod ar ôl gwrando ar oedfa beth oedd y neges. Petai ni'n mynd o gwmpas capeli Caerdydd heddi, neu Gymru, neu unrhyw wlad o ran hynny, petai chi'n dod o'na ac yn meddwl beth oedd y neges, tybiwn ni bydde ddim llawer wedi deall mae Iesu ar groes ar atgyfodiad oedd e. Bydde yna rhyw neges i helpu cuddi neu'r beth felly, bydde yna rhywbeth felly wedi dod lan, bydde dim yr efengel. Petach chi'n mynd i eglwysi efengeledd hyd yn oed, a fyddech chi yn deall ar ddiwedd yr oedfa, mae honna oedd yn neges efengel. Sut i ddod yn Gristion? Beth yw Cristnogaeth? Tybiwn ni gan amla, bydde rhaid i chi fod yn gwybod eich diwinyddiaeth i hyd yn oed sylwyr peth. Faint byddech chi'n gweld lle byddwn nhw'n pledio ag eneidio i edifarhau a chredu. Mae yna gymaint o bwysles heddi ar ddenu pobl i'r oedfa. Gyn ni ddim yn gwneud jobyn da iawn honno fe nagyn. Ac felly bydden nhw'n dweud, pam na newch chi newid rhywbeth? Sicr newid y neges, yn bendant newid sut ych chi'n rhoi y neges. Ac yna, beth ych chi'n neud i gadw pobl? Mae rhaid bod yna rhywbeth deniadol i gadw nhw. Mae rhaid chi'n neud rhywbeth. Ond nid yw yn beryg yn aml. A dyma falle sydd wrth raidd y peth. Ar ôl cael pobl mewn i'r oedfa, yr ofn yw beth os newn ni golli nhw. Rhaid i ni gerdded yn ofalus. Rhaid i ni beidio tramgwyddo neb, neu gollwn ni nhw. Ond nid dyna gwarth yr oes hon. Dy Paul ddim yn eog yna byth. Ond nid oes angen cyhoeddi Iesu ar atgyfodiad a goblygiadau'r peth. Atgyfodiad yr enaid. Atgyfodiad Crist. Beth yw Cristnogaeth? Ond nid dyna beth sydd eisiau heddi? Dyna beth nath Paul? Yr oedd yr angen yno pryd hynny yn Athen, ac yr oedd yn torri galon am gyflwr y bobl, ac yr oedd yr wedi cael ei gyflyru tu fewn i gyhoeddi'r efengel iddyn nhw. Ar un yw'r angen yma heddi. Angen i ddyn glywed ein bod yn credu'r ffaith hanesyddol yma. Dim athroniaeth yw Cristnogaeth. Nid rhyw feddylfryd, nid rhyw syniadau yw Cristnogaeth. Cristnogaeth yw ffaith, ffeithiau hanesyddol. Fe fuodd na gymeriad, fe fuodd na ddyn o'r enw'r Iesu Grist, oedd yn rhodio'r y ddaear, oedd yn pregethu ac yn gwneud gwirthiau, ac yna gafodd ei ddal, ei ddedfrydu, ei groeshoelio. Fe rhoddwyd hoelion yn ei law. Dyma yw'r efengil. Fe rhoddwyd hoelion yn ei law, ac horon o ddraen am ei ben, ac fe roddwyd gwaywff hon yn ei ochr, ac fe laddwyd e. Fe gafodd ei ddatgan bod e wedi marw, lot cyn yr amser y disgwylir iddo fe. Tynnwyd ei gorff fe lawr o'r groes, a'i rhoed mewn bedd yn sicr wedi marw. Ond dyma i chi ffaith hanesyddol, ffaith yr efengil. Atgyfododd Iesu Grist o'r bedd, wedi concro'r bedd, wedi concro Satan, wedi concro pechod. Fe dalodd e'r pris. Na mae'r rhain yn ffeithiau hanesyddol. Nid athroniaeth yw Cristnogaeth. Ffeithiau hanesyddol yw Cristnogaeth. Nid rhyw deimlad bach neis oedd i fewn. Mae emosiwn yn rhan o'r peth. Rhaid bod emosiwn i feddwl bod Crist wedi gwneud y fath beth i ni, ond mae'r efengil wedi seilio ar ffeithiau. Digwyddiadau a ddigwyddodd. Fe ddath Iesu Grist
nôl o'r bedd yn fyw. Ac os dath e nôl o'r bedd yn fyw, beth yn y byd y mae pobl yn ei wneud yn anwybyddu'r efengyl yma? Beth y mae'r saint yn ei wneud ddim yn cael ei cyflyru i wasanaethu fe fwy. Os yw hwn yn wir, os yw'r Iesu atgyfodi o'r beth, mae hwn yn anhygol o ffaith. Nid rhyw syniadaeth ar sut i wneud chi'n hapus yw e. Dwi ddim byd i wneud â hynny. Mae'r Cristion yn gallu bod yn anhapus. Dwi ddim yn byw i fod yn hapus. Mae'n byw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Mor wahanol i'r epicuriaid a stoiciaid. Rwy'n nhw'n byw i fod yn hapus. Mae yna lawer i proffeswr Cristnogaeth yn dod i gapel mwyn bod yn hapus, mwyn cael ei gweld, mwyn cael sylw, mwyn cael ei ffordd. Ond dim dyna beth yw dod i'r capel. Dod i'r capel yw ein swydd ni ddod i'r capel yw hwn, i ogoneddu Duw a'i fwynhau e, nid i fod yn hapus. Nid i cael adloniant, nid i teimlo'n dda am ein hunan. I ni'n dod i'r capel i ddiolch i ti, yr holl alluog Dduw am yr efengyl sanctaidd. Dyna pam ni'n dod i'r capel, dyna pam ni'n byw, dyna pam ni'n deffro bore fori i fyw i'w ogoneddu fe. Nid deffro bore fori i fod yn hapus. Mae'n neis bod yn hapus. Dim byd o'r fath, dyna be mae byd yn byw amdano. Mae'r Cristion yn wahanol. Mae'r Cristion... Mae'r holl beth wedi seilio ar hwn. Ffeithiau hanesyddol oedd gan Paul i bregethu i bobl. Fe osododd e o'i blaenau hwy. Mae dyma oedd ei problemau. Fe ddwedodd Paul wrthyn nhw, dyma pam dath Iesu Grist lawr i'r byd yma i farw ac i atgyfodi oherwydd chi, oherwydd mae pechaduriaid ydych. Ac oedd yn gallu cyfeirio at ffaith hanesyddol arall. Pan greodd Duw y byd, fe greodd e adda ac Efa. Ac fe bechodd adda. Ac o ganlyniad fe ddath pechod a marwolaeth i'r byd. Ffeithiau hanesyddol sydd erioed wedi cael i brofi'n wahanol, i ni dal i weld. Mae pobl yn marw'n gorfforol, maen nhw'n farw'n ysbrydol, ac fe fyddant farw'n dragwyddol heb Grist. Fe dwedodd Paul, mae dim ond un ateb sydd. Ac mae hwn yn seiliedig ar ras Duw. Yr oedd Paul yn tystio iddo ddod i weld ei hun, mae Crist oedd mab Duw. Fe dwedodd Paul, dwi'n gwybod fel ffaith, mae Crist Iesu yw'r Meseia, yw mab Duw. Fe atgyfododd e, ac mae hwn wedi profi'r peth, dwi'n gwybod fel ffaith, mae e wedi atgyfodi o'r beth, dyw e ddim yn y beth, dyw e ddim wedi marw, dyw e ddim wedi, dyw'r hanes ddim wedi dod i ben, a mae'r hanes yn parhau, fe atgyfododd e'n fuddigoliaethus, ac yna fe sgynnodd e'r nef, mae e'n eiriol yn y nef dros ni nawr, mae e dal yn fyw, ac felly mae hwn yn ffaith hanesyddol, dwi am ddweud wrthoch chi, doedd rhain ddim wedi clywed dim byd o'r fath. Na i ddarllen peth o'r bregeth, gewch chi pregeth o fewn pregeth, a mae'n Paul lot yn well. Gwrandewch ar hwn, adnod 22. Yna y safodd Paul yng nghanol Areopagus ac a ddywedodd, dyma beth ddwedodd wrthyn nhw. Rhain oedd yn meddwl mae mwydro oedd e. Ha wir Atheniaid, mi a'ch gwelaf chwi ym mhob peth yn dra choel grefyddol, canis wrth yfyd heibio ac edrych ar eich defosiynau mi a gefais allor yn yr hon yr ysgrifenasydd i'r Duw nid a dweinir, yr hwn gan hynny yr ydych chwi heb ei adnabod yn ei addoli, hwnnw yr wyf yn ei fynegu chwi, i chi wedi gobeithio gyda'r holl ddiwiau i chi wedi plygu lawr ger ei bron, a dim un o'n nhw'n fyw, i chi wedi reid rhag ofn, chi wedi roed i'r Duw. Nid a dweud yr un rhag ofn bod na'n ar rhyw ymwybyddiaeth, rhaid bod na rhywun arall yna, ond o dim syniad yn o pwy oedd e. Ac felly mae Paul yn dweud, dwi wedi dod i bregethu am hwn. Adnod 24, y Duw a wnaeth y byd. A phob peth sydd yno gan ei fod yn arglwydd nef a dear, nid yw yn trigo mewn temlau o waith dwylo. Ac darllenwch ymlaen sut y mae yn dalio gyda'r epicuriaid a'r stoiciaid. Mae'n dweud hwn yw'r un dwi'n bregethu amdano. Adnod 30, a Duw wedi esgeluso amseroedd yr anwybodaeth hon sydd yr awr hon yn gyrchymyn i bob dyn ym mhob man edi farhau.
Oherwydd iddo osod diwrnod yn yr hwn y barna fe byd mewn cyfiawnder, trwy y gŵr a ordeiniodd y fe gan roddi ffydd i bawb oherwydd darfod iddo i gyfodi efod i wrth y meirw. Mae'n rhoi yr efengil iddyn nhw. Ond nid yma beth sydd angen ar ein dinas ar ein gwlad ni heddi, a hynny ar frys. Beth sydd eisiau rheini sydd yn cerdded heibio neu'n gyrru heibio? Mae angen iddyn nhw wybod eu bod yn bechaduriaid. Mae angen iddyn nhw wybod bod na Dduw, a'i bod nhw'n tramgwyddo Duw. Mae angen iddyn nhw wybod bod angen maddeiant cyn gadael y byd yma. Ar ôl gadael y byd yma, mae'n rhy hwyr, yn ôl gair Duw, mae'n rhy hwyr. Rhai delio ar enaid nawr, tra bod chi ar y ddeiar yma, tra bod anadl yn eich ysgyfaint chi. Rhaid i chi dderbyn maddeiant am eich pechodau chi nawr. A dyma beth oedd am iddyn nhw wybod, dyma beth sydd angen i'n trigolion i'n dinas ni wybod. Fe drefnodd y diwdod y bydd maddeiant i'w gael sut, dim ond trwy Iesu Grist, nid trwy fod yn neis, nid trwy fod yn hapus, nid trwy fod yn gryfyddol, nid trwy dilyn athroniaeth, nid trwy helpu'r tlawd a'r trydydd byd, mor neis a da yw'r pethau yna. Doeddech chi ddim yn cael eich awdwriaeth trwy gwneud y pethau yna. Fe nath Paul ddod i ddweud wrthyn nhw fod Duw wedi trefnu bod maddeiant trwy Iesu Grist yn unig, a'r un aeth i'r groes i dalu'r pris am eich pechod chi, a chymryd y gosb am eich pechod chi, ac iddo brofi bod wedi gweithio, bod yn fuddugoliaethus, atgyfododd ar y trydydd dydd. Dyma'r un dwedodd Paul, dewch ato, edifarhewch a chredwch. Mae mor syml yna. Dwi ddim yn anodd. Sdim eisiau cymlethu'r peth nag oes? Sdim eisiau pregeth llawn geiriau Groegaidd a Hebraeg. Sdim eisiau cael rhyw athroniaethau does neb yn deall. Sdim eisiau dod â geiriau sy'n mor hir. Mae eisiau sawl geiriadur anferth i ffeindio nhw. Sdim eisiau dim i ddorfad. Mae'n ddigon syml, ond mae'n fawreddog yn diwe. Mae'r efengil yn syml, ond mae'r efengil yn fawr. Ond dyma beth yw'r efengil. Yr unig ffordd y mae Duw wedi rhoi i achub dyn. Does dim ffordd arall. Fe ddwedodd Iesu Grist ei hun, mae fe oedd y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Does dim ffordd arall i'r nefoedd. Nid trwy fod yn dda, nid trwy fod yn gryfyddol, nid trwy gwybod yr emynau, nid trwy cadw Sul y Pasg hyd yn oed. Trwy ddod at Grist. Cyffesu'n pechod. Edifarhau a chredu. A chymod, chi ddim yn gallu credu. Ond dyma gwirth yr efengil wrth i chi ddod at Grist. Yr ysbryd glân sydd yn nerthu chi ddod, ond hefyd fe sy'n rhoi y ffydd i chi gredu. Chi'n gallu edifarhau a chredu trwy rasau. Adnod 32. A phan glwsant sôn am atgyfodiad y meirw, rhai a watwarasant. Mae hwnna'n wir yn diwe? Mae hwnna dal i ddigwydd. Fydd y dal i ddigwydd. A rhai a ddywedasant, ni ath o randawn drachefn am y peth hwn. Adnod 34. Eith yr rhai gwir a lynasant wrtho ac a gredasant. Rhai, fe gredodd rhai. Ac os felly, i ni'n credu fod yn bosib heddi yn diwe, mae'n bosib heddi i rywun dod i gredu. Yma, yn yr adeilad, neu ar y we, neu falle wythnos nesaf yn gwrando, gall rhywun gwrando ar y neges a sylweddoli mae dyma'r ateb a chredu. Mae'n bosib yn dweud, mae'n rhaid fod e. Achos yr un yw'r broblem a'r un yw'r ateb. Fod Iesu Grist wedi marw, ond iddo atgyfodi ar y trydydd dydd. Dyna oedd y neges yr oedd Paul yn ei bregethu. Tebyg yw ei fod efo mynegu diwediaeth yr nhw, meddwl am ei fod yn pregethu, ond nhw wedi deall hwn, am ei fod yn pregethu'r Iesu a'r atgyfodiad iddynt. Dyna'r ateb. Dyna yw'r neges bob Sul. Ond mae'n fraint i cael wneud ar Sul y Pasg. Ond os Duw yn mynd, byddwn ni yma Sul nesaf, dyna bydd y neges Sul nesaf. Ac yn gweddio dyna bydd y neges ym mewn rhai blynyddoedd. Mae'n ddiddorol yn diwedd sut mae pobl gallu dweud, mae'r neges chi newid. Licen ni wybod os yw'r neges wedi cael ei newid. Os mae dyma oedd y neges bregethon ni 10 mlynedd yn ôl yn yr un ffordd, dwi'n gobeithio taw e. Heb newid dim.
Ac os yw ar sail bod ni'n gywir yn ôl gair Duw ac ni'n ymddiried ein bod ni yn gweddio am nerth os fyddwn ni'n byw ac iach am 10 mlynedd arall, beth bynnag mae pobl yn ei wneud, a byddwn ni'n pregethu'r efengyl pryd hynny hefyd. A be fydd yr efengyl? Iesu Grist a'i groes a'r atgyfodiad. Dyna yw'r ateb. Dyna'r ateb i'r digrefyd, dyna'r ateb i'r rhai sy'n proffesu fod yn efengylaeth. Na fydda'r eglwys yn deall y groes a'r atgyfodiad, a goblygiadau'r atgyfodiad, ein bod ni'n byw fe rhai sydd wedi'n atgyfodi'n hunan, yr enaid wedi atgyfodi, a bod prawf i'w weld yn ein bywyd ni. Dyna yw'r efengyl. Nid chwarae a phroffes, nid eisiau dod i cael ein gwneud yn hapus, ond dywioldeb a sancteiddrwydd. Dewch at Grist. Trai fod yn agos, pwyswch arno, am ei fod yn pregethu'r Iesu a'r atgyfodiad. Gadewch i ni weddio. Dduw, i ni yn diolch am yr efengyl sanctaidd. Yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist, a'i groes, ond hefyd am yr atgyfodiad, am nerth yr holl alluog yn yr atgyfodiad. Ac yn gweddio Dduw, fydd na sawl enaid yn profi'r atgyfodiad ysbrydol, yn dod o farwolaeth i fywyd yn yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd, gweithio ni'n plith, ni'n gofyn hyn oll, trwy enw ac eiddiant i'n arglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen trwy ganu Emynau 380. Fe roed arno bwys euogrwydd, pwys nallsau ddal modd un. Cos pechodau myrdd o ddynion, heb un pechod ynddo'i hun. 380, gyda'n sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ydi ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, bod gyda chwi oll hyd byth. Amen.